بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. M be Allahu taala tentu la, m be a jayi la. Tumoo miŋ na a la fondinseereyaa kaŋ, a la laɲinoo kaŋ, a la hinnoo kaŋ, m murunta le jaŋ koteke ka continue n na programme la, miŋ kanaalu kaŋ sibiti wo sibiti, a be dendiŋ futuu maalu la kuwolu le la, futuu buŋolu se dadaa noo ɲaamiŋ na, i kuwolu se tobeŋ noo ɲaamiŋ na, futuu buŋolu se sansaŋ noo ɲaamiŋ na. Ɲiŋ ne mu programme kuɲaa moonjaŋo ti. Bii m be kacaa foloo la, miŋ na wo le mu, m baadiŋ lamorilaa doo, programme kanuntee doo, a ye programme tambilaa lamoyi, a ko ate fanaŋ ye ɲambaasirtaa soto a be miŋ laa la a kaŋ. Niŋ ŋa a la ɲambaasiroo ɲiŋ fo, ntolu fanaŋ si naa domandiŋ yita a ye kumolu miŋ fo jee to. A ko ate, a maŋ haaɲi maaɲoo kuwo la. A ko niŋ i ye a je a maŋ haaɲi maaɲoo kuwo la, a fanaŋ na daliiloo lem. A ko wo lem foloo foloo, a la koroosiroo futata jee to, ka a fo ko, maaɲoo doolu bi jee. A ko niŋ wolu naata, i la hammee foloo ka ke miŋ ti, wo lemu ka musoo miŋ bi jee, i la musu keebaa, i be wo toora la ɲaameŋ. A ko bari i buka daŋ wo la hani i se diŋolu ɲiŋ fanaŋ toora ɲaameŋ na, wolu ka wo fanaŋ ke le. Yoo, a ko fanaŋ, a ko waatoo doolu a ka futuu tiɲaa ke. A ye misaaloo dii, a ko kee doo lem, a ye musu fula le futuu. A naata taa banku doo to, a ye musu sabanjaŋo soto. A ko biriŋ a ye maaɲoo ɲiŋ taa, a ko a ye naafuloo boŋ a kaŋ, kudi jamaa dii a la, a ye moto ɲimmaa dii a la, a ye sani jamaa fanaŋ dii a la. Haa, a ko a la musu foloolu kiliŋ, wo taata mooroolu le yaa. A ko mooroo ɲiŋ ko m be ɲiniŋ na i bulu la, i ye duwaa fo n kee se n kanu ɲaameŋ na, niŋ ŋa miŋ fo a ye a si karoo ke. Yoo, a ko bari mooroo ɲiŋ naata muŋ ne ke, a ka munta ko audio miŋ dunta a niŋ musoo ɲiŋ teema, a ye wo le janjandi. Biriŋ a ye wo janjandi doroŋ, kee fanaŋ naata, a la ɲiŋ musu foloolu, miŋ ye wo maaɲaa ke, a ye a bula. A ko kuu doo fanaŋ bi jee, wo le miŋ ti ko, jamaa jamaa niŋ i ye musu fula futuu, i bee be dulaa kiliŋo to, a ko a ka fitinoo le naati, sako niŋ kee moo ti miŋ ye a loŋ ko a jenketa kari kiliŋ na, wo le mu a maalaata doo ye, a ka doo la kuwo cikandi doo ti. Yoo, a ko fanaŋ, a ko a ye ɲiŋ suutee n na diyaamoo to, n ko jee ko, niŋ i ye a je musilimeyaa ye musu jamaa futuwo dahandi, wo le mu ɲiŋ ti ko ka sunnoo balundi, dimbaayaalu fanaŋ se siyaa. A ko bari ate ye miŋ koroosi, wo le mu ɲiŋ ti ko kee doolu ka a ke wasuuraŋo ti ɲoo teema. A ko i si a je i la musu wo musu, niŋ wo ye diŋ kiliŋ soto, diŋ fula doroŋ, i ka kaaɲaŋ ne. Wo to ate maŋ a je ka a fo ko doolu ka a ke sunna balundiroo ti. A ko fanaŋ, a ye kuu je miŋ ye a loŋ ko a ye a silaŋ kee doolu la kuwo to, wo le mu wo keelu, niŋ musu jamaa le be a bulu la, Niŋ a taata a la garaŋ palaasoo to, a si diyaamu jee, a si a fo a ye ko nte la maaɲoo, a ka munta ko wo le ye ɲinnu bee noo, wo le be ɲinnu bee kaŋ santo, wo kuma siifaalu, a ko wo fanaŋ ka ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a maanaa be ka ɲiiɲaa. Kuu labaŋo miŋ a ye a yitandi, a ko kee doolu fanaŋ bi jee, i si musu jamaa futuu. Niŋ i ye musu jamaalu futuu, i te loo la i loo dulaa to. Wo le mu ɲiŋ ti ka musoo suu la kuwolu, i te i ke la. I te feŋ saŋ na a ye, i te i balundi la, i ka munta ko i tu niŋ musoo jurumaɲoo kaŋ doroŋ, wo musoolu le faŋo bi naa loo la i la baluwo kuwolu la. N baadiŋ lamoyirilaa, a la ɲambaasiroo kummaayaata baake. N si n na katandiŋo ke doroŋ ka domandiŋ fo, a ka munta ko dulaalu la, ate ye miŋ tomboŋ ɲiŋ kuwo kono. Yoo, niŋ i ye a juubee n na programoo ɲiŋ to, ŋa ɲiŋ bambandi jee baake ka a fo ko musu jamaa futuwo a sarti foloo, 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 wo le mu tiliŋo ti. Tiliŋo ti. A ka munta ko aniŋ musu wo musu, i ye a duɲanti. Bari hani a ye misaaloo miŋ dii, wo ye a yitandi ka a fo kee mu tiliŋbaloo le ti. A maŋ tiliŋ musoolu ɲolu teema. Ɲiŋ diŋolu ye wolu bula jee, i buka kuu ke wolu ye, bari i ye maaɲoo soto, i ye kuwo bee ke wo ye, i ye naafuloo juruma a kaŋ, i ye mutu kutoo saŋ a ye, i ye sani jamaa dii a la. Ala be kee kontiboo la wo la le. Kaatu ko a ye tilimbaliyaa le ke. Ɲinnu mu moo mundiŋ, a la dimbaayaa lem, ate naata, ate le ɲinnu bee sindi. Niŋ a ye i bondi ɲoo koto doroŋ, wo mu tilimbaliyaa ti, tilimbaliyaa miŋ ye a loŋ ko Ala be kontiboo la a la. I ye a je de. So, wo le mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata jee baake baake. Niŋ i be musu jamaa futuu la, i ye a kata, i ye tiliŋ i teema, wo le ye a saabu Quraanoo ko ɲaadiŋ. A ko niŋ ali silanta ko ali te tiliŋ na, wo to ali deŋ kiliŋ. Haa. Wo to ite faŋo ɲanta i faŋ loŋ na le ko fo ite moo ti i si tiliŋ noo musolu teema, baŋ fo i te tiliŋ noo la i teema. Niŋ i be tiliŋ na i teema, kasi wo kasi te i la. Bari niŋ i te tiliŋ na i teema, kana musu jamaa futuu. Haa, baawo wo mu sartoo le miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata. N ko kanoo de, Ala maŋ wo i kilifa wo la, ka a fo ko i ye tiliŋ i teema wo la, baawo wo mu Ala taa le ti. Haa, kanoo, i nika moo bee kaaɲandi noo kanoo to. A te ite buloo kono, Ala le mu wo ti. Yoo, bari kuwolu miŋ be ite buloo kono, depansiroolu niŋ feeta fatoolu niŋ wo kuu konoolu, i ɲanta le i ye tiliŋ musoolu teema wo to. Yoo, a ye daamiŋ fo ka a fo ko niŋ musoolu be ɲoo kaŋ, jamaa i ɲaa ka tara looriŋ ɲoo kaŋ. Wo se a tinna ko fitinoo ye ke, sako niŋ a tara ko kee ka laa doo le kaŋ, walla doolu la kuwo buuɲaata a kono doo ti, a ka doo silindi doo kaŋ. Woto miŋ mu wo bee ɲiiɲaariŋo ti, niŋ kee ye a semboo soto, wo le mu a ye i bee tarandi i faŋ ye. Ɲiŋ naa la dulaa, ɲiŋ naa la dulaa. I si a je, i ɲaa kana tara looriŋ ɲoo kaŋ ɲaamiŋ na, a kana naa ke fitinoo fanaŋ ti. Haa, wo fanaŋ niŋ kee ye a semboo soto. Haa. Niŋ a ye semboo soto, wo le mu a ɲiiɲaariŋo ti. Yoo, a ye dulaa yitandi, ka a fo ko doolu bi jee, i buka wulindi sunnoo balundoo kamma. Haa, i buka wulindi sunnoo balundoo kamma. Yoo, a ka munta ko i ka wolu ko maqasidu sharia. A ka munta ɲiŋ fanaŋ mu kiliŋ ne ti wolu kono. I ye a je de. Bari sababu kotoolu fanaŋ si soto noo jee le, miŋ si a tinna kee musu jamaa futuu. N ka a bo satoo kono, waatoo doolu moolu la niidiyaa le buka ke kiliŋ, doo bi jee a la niidiyaa warata baake, baake, baake. I ye a je de, tuma daa a si ke noo ɲiŋ diŋo be kuuroo la. Ɲiŋ diŋo a la kuuroo je Masalaŋ fee. Ɲiŋ diŋo be, ɲiŋ konoo be a la. Anduŋ ate niidiyaa le be a la, fo a ye niidiyaa ɲiŋ taamandi. Woto wo kamma la, seneyaŋo ye a je ka a fo musiba fanaŋ, niŋ a ye musu jamaa futuu, a si a la wo niidiyaa bondi halaaloo la siloo la. Halaaloo la siloo la, a kana ke haraamoo siloo ti. Niŋ kiliŋ dammaa le be ate bulu la Masalaŋ fee, a niŋ a la wo niidiyaa baa, i ye a je de, a ka munta musoo be a la kuuroo kono, walla musoo be konomayaariŋ, walla musoo be alhaaloo miŋ ye a loŋ ko a faŋo ye a loŋ ka a fo ko a te a la wo niidiyaa jaara noo la, i ye a je de. Woto janniŋ a be taa kuntaŋyaa ke la, a be taa a taamandi la haraamoo la siloo la, woto a si musu jamaa soto, wo le a si taa fo musu fula, musu saba, fo musu naani. I ye a je de. Woto a ka munta ka diŋ jamaalu soto, wo fanaŋ be, wo mu kiliŋ ne ti i kono daal. Bari a maŋ ke ka a fo wo dammaa le be jee to. I ye a je de. Bari a ka munta ko i ye miŋ fo a maŋ ɲaŋ na ke la ka a ke wasuraŋo ti. Haa, i ye taa moolu teema, i ye wasu i ye ka a fo ko musu jamaa le be nte bulu, wo siifaa te. Haa, a maŋ ke wasulu kuu ti. Hawa. Yoo, i ye dulaa doo yitandi, wo garaawuta baake le de. Moo doolu ka a ke, bari m maŋ a loŋ fo i ye a loŋ ne i ka miŋ ke baŋ. Wo le mu ɲiŋ ti ko ka taa futuu kulloolu waaɲaari. Baawo Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye masalandiroo ke wo la baake. Hadiisoo to miŋ i ye miŋ muta Abu Sa'id al-Khudri bulu radiyallahu anhu. A ko a ye Kiilaa moyi, a ko, a be moolu kono miŋ la palaasoo jawuyaata baake, baake, baake alqiyaama. Kee miŋ ye a loŋ ko, a niŋ a musoo ye kuu kafu, wo koolaa a ye taa kulloo waaɲaari. Anduŋ a naata fiila, i ye a fiila dulaa doo to ko, a be laamaniyaa feŋolu waramaa kono alqiyaama, kee ye kuu kafu a niŋ a la musoo, wo koolaa a ye kulloo waaɲaari. Al Imaamu Nawawi, Alamaa Tallaa niimaa la a ma, biriŋ a be hadiisoo firiŋ na, a ko ɲiŋ hadiisoo ye a yitandi ka a fo ko a haraamuta le kee ye waaɲaari ke kuu la miŋ tambita a niŋ a la musoo teema, walla miŋ ka tambi a niŋ a la musoo teema, niidiyaa kuwolu to, komi m baariŋ musoo ye ɲininkaaroo miŋ ke lamoyirilaa, ka a fo ko doolu bi jee ka taa garaŋ palaasoolu to, ka wo kuma siifaalu kacaa jee. A maŋ daa burey, burey, burey ke i ye taa banta, i ye wo kuwolu kacaa biriŋ musoo la kumakaŋ to baŋ, walla a la baara to baŋ, walla wo niŋ a ɲoŋ. Imaamu Nawawi, rahimahullah, a ye a banke biriŋ a be hadiisoo firiŋ. Anduŋ hadiisi jambaa doo fanaŋ bi jee, i ko Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a la saahiboolu diyaamundi a ye i ɲininkaa, a ko i ye ko, fo keebaalu koto jaŋ miŋ ye a loŋ ko, niŋ a naata a musumaa kaŋ, a ye bundaa soroŋ, i ye a je de, a ka munta ko a be suturariŋ. I ko a ye ko haa. A ko i ye wo koolaa a ka naa sii, a ka a fo moolu ye ko nte ŋa ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke. Haa, saayiboolu ye i deyi. Musoolu fanaŋ naata, a ko i ye ko fo moo bi jee miŋ ka diyaamu wo kuu siifaa la baŋ? I ye i deyi. I ko sunkudoo doo naata, a ka munta ko a ɲoyita a kumbaliŋ fuloo kaŋ, Kiilaa yaa sallallahu alayhi wa sallam, puru Kiilaa si a moyi ɲaamiŋ na, a si a je ɲaamiŋ na, a ko Kiilaa ye ko, ya Rasulallah, a ko a ye ko keelu ka a ke le, musoolu fanaŋ ka a ke. Kiilaa ko a ye ko, muŋ na ali ye a loŋ ne wo ka munta ko ɲaadii? A ko wo ka munta le ko seetaani musoo niŋ seetaani kee benta siloo kaŋ, i ye a je de, a la haajoo jaara moolu ɲaa baara. Allahu akbar. Wo le mu ɲiŋ ti kene baa to. Aniŋ wo le ka muluyaa. Woto, lonnaalu ye a yitandi ko wo to, ɲiŋ hadiisoo fanaŋ ka miŋ yitandi, wo le mu a haraamiyaata le, i ye a je de, kee baŋ walla musu baŋ, miŋ ka taama ali teema miidiyaa kuwolu to puru ka wolu senkaŋ ka i waaɲaari. Kaatuŋ ko kiilaa, miŋ ka wo baara siifaa ke, a niŋ seetaanoo le misaali. Wo le seetaani kee aniŋ seetaani musoo ye beŋ, a niŋ a ye kuu kafu moolu ɲaa baala. I ye a je de. Woto wo le mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko hakilitoo kuu baa le mu wo ti. Ibnu Hajar Al-Makki wo ko ka futuu kulloolu waaɲaari, a be junube baalu le kono la. A ye hadiisoolu naati, minnu ye a loŋ ko i diyaamuta wo kuwo la. Woto musoo niŋ kee ka ali la kulloolu mara, a kummaayaata baake, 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 baake. Haa, a ka munta ko a kummaayaata baake. Kee laata i la musoo, a ye kulloo dii i la, a mara. Haa. Musoo fanaŋ ye kulloo dii kee la, a mara. Kaatuŋ ko kulloo jamaa le be ali dammaalu bulu la. I ye a je de, ali teema, ali ɲanta le ali ye kulloolu taa, ali ye i maabo, ali kana kulloolu ɲiŋ funti banta la. A kummaayaata baake. Moo doolu duŋ bi jee, kuma buka kuu i kono. Kuu kundiŋ i si a fo. Kumoo fanaŋ bee maŋ ke fotaa ti ko. Anduŋ futuwo taata a naata ka ɲoo sutura le. Ko futuwo taata a naata, wo le mu ka ɲoo sutura. Woto a kummaayaata baake ka suturoo duŋ futuwo ɲiŋ to. Bari komi lamoyirilaa ye a yitandi ɲaamiŋ na, ka a fo kee doolu bi jee, wolu ka taa le, niŋ musu jamaalu be i bulu, i taa i la garaŋ palaasoolu to, i ye a je de. So, sako niŋ i maŋ ɲoo soto, i si wo la kuwo warandi i kafuɲoolu ɲaatiliŋo la, ka a fo ko wolu la kuwo barakata walla beteyaata ka tambi musu keebaalu ti, masalaŋ fee. I ye a je de. Yoo, a ye dinkiraa labaŋo miŋ yitandi, a ka munta ko ŋa ɲambaasiroo ke wo la le faŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko kee doolu bi jee ka musu jamaa futuu bari i te loo la i la kuwo la. Wo le i te depansiroo ke la i la kuwo la. A ka munta musoo le ka naa muru ka loo kuwo bee la. A diŋolu la karaŋ kuwolu, i la loncilu, i la bukoolu, i la kalaalu, i la yunifomoolu, i la kuuroo, kuwo bee. A ka munta kee doolu bi jee, wolu ka a mira nte ŋa maani bootoo naati ŋa a londi doroŋ, wo kaaɲanta le. Niŋ ŋa wo naati doroŋ a banta. Kuu kundiŋ be wo ɲiŋ jana la, musoo le be wo bee ke la. Anduŋ wo maŋ ke musoo la dunoo ti, kee la dunoo le mu wo ti. I ye a je de. Woto niŋ ite kiliŋ be i bulu, i be kori wo la. I maŋ wo faŋo samba ɲaa loŋ, a niŋ a la dimbaayaa, a niŋ a diŋolu. Saayiŋ i bi taa ɲiŋ na musu koteŋ na ɲaadii le, kaatuŋ ko jurumalaa sappi i kaŋ ne. I ye a je de. Woto ɲiŋ bee mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko lonnaalu ka diyaamu le. Ka a fo ko, hani musu kiliŋo faŋo miŋ i ka a jate, semboo ɲanta tara i la le, ka a fo ko i ye a samba noo, i ye a balundi noo. Man istata'a minkumul ba'a falyatazawwaj. I ye a je de. Woto ba'a ɲiŋ, lonnaalu ye a fasari ko biriŋ naafuloo la karoo la, sotoo la karoo la baŋ, baluwo la semboo la karoo la baŋ, i ye a je de, i si kuu bendi noo, i ye a je de, yoo, i si musoo futuu. Baawo niŋ musoo fanaŋ futuu, diŋolu le bi naa, niŋ Ala Taalaa sonta. So, wolu bee mu depansoolu le ti. I ye a je de, tooɲaa lem, hani ntelu diyaamuta wo la le, ka a fo ko, a ka munta ko harijee be Ala Taalaa le bulu la. Haa, bari fo i ye sababoolu fanaŋ muta daŋ. I ye sababoolu, i ye bula sababoolu nooma. Yoo, a be wo sababoolu kono la, i ye a je de, wo le mu harijewo, i ye a ɲiniŋ, i ye bula harijewo nooma. Bari niŋ ite ye i bulu fuloo bee laa ɲoo kaŋ, i ko, nte kee nte kuu ke la, nte baara ke la, nte feŋ ke la. Harijee buka naa wo ɲaama de. Anduŋ bituŋ dimbaalu be siyaa. I ye a je miŋ ka naa ke wo le mu ɲiŋ ti ko, ite la dunoo ɲiŋ i buka a samba noo, i ka dunoo ɲiŋ fayi moo kotoŋ le kaŋ. Woto musoo ɲanta le ite ye a balundi. Ite le ye musoo bondi a la moolu yaa, i ye a sindi. Biriŋ i ye a sindi, woto a la dunoo bota a la moolu kaŋ ne, dunoo ɲiŋ be laariŋ ite le kaŋ. Ite le ɲanta i ye a dépense, i ye a feeto fata, i ye a domorindi, i ye tara dinkiraa diyaa. Niŋ diŋolu fanaŋ sotota, i la karankuwolu, i la jaata kendeyaalu, i la tara dinkiraalu, kuwolu bee, ite le la waajiboo mu wo ti. N baadiŋo, ɲiŋ ne mu ɲiŋ baa sirindiŋo ti n be miŋ ke kaŋ n baadiŋ lamoyirilaa la kalimoo kaŋ. Niŋ ŋa feŋ fo niŋ a niŋ sawaaboo benta, wo mu Allahu taala la mantaabeŋo ti. Niŋ ŋa feŋ fo niŋ a niŋ sawaaboo fota ɲoo kooma, wo mu nte la hadamadiŋyaa niŋ hasoo ti, wo mu seetaanoo le ti, wo mu n na londoo la dasoo le ti. N be Allahu taala daani la yanfoo niŋ kafaroo la, ka ali tentu, ka ali jayi ali lamoyiri kuu ɲimmaa la, ka a fo ali ye ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.